jamais eu de bonheur avec ses chiens. Ils les perdaient tous de la même façon. Un beau matin, elles cassaient leur corps pour s'en aller dans la montagne. Et là-haut, le loup les mangeait. Cependant, il ne se découragea pas. Et après avoir perdu 6 chèvres, de la même manière, il en acheta une 7e. Oh, maintenant les chèvres s'ennuient chez moi. Je vais en acheter une qui sera toute jeune. Comme ça, je pourrai la garder plus longtemps. Oh, je crois que je vais acheter cette chèvre. Bonjour ma petite chèvre, j'espère que tu vas bien te plaire ici. J'espère que l'herbe sera bien comme tu l'aimes et que la corne ne te serrera pas de trop fort. Je vais t'appeler Blanchette. Oh ma chèvre, tu te sens bien ici? Oui. Est-ce que tu aimes bien cette herbe fraîche? Oui, elle est bonne et fraîche. Je vais t'attacher. Et si tu veux, je peux te la mettre un peu plus longue. Ouais. J'espère que toi, tu ne vas pas aller dans la montagne. Non, je ne vais pas maintenant. Bon. Oh, qu'est-ce que je m'ennuie. J'aimerais tellement aller dans la montagne. Mais qu'est-ce que tu es sotte? Il y a le loup là-bas. Eh ben, je lui donnerai des coups de corne. Mais tu sais, j'ai eu deux chèvres beaucoup plus cornées que toi et il les a mangées toutes. Eh ben, je vais bouder toute la journée si je vais pas dans la montagne et je vais plus te parler. Si tu ne me parles pas, ce n'est pas grave. Ok, je m'ennuie. Je voudrais tellement aller dans la montagne. Voilà, je t'ai attaché. Oh, que je m'ennuie ici. J'aimerais tant aller dans la montagne. Qu'ai-je entendu? Tu veux aller dans la montagne? Oui. Tu me rends très triste. Je ne t'ai pas acheté pour que tu t'enfuis à 2 semaines passées. Je vais t'asseoir dans l'étable. Tu riras moins. Ça y est, on est arrivé. Bien, je vais t'attacher dans l'étable. Allez, rentre. Bon, j'arrive. Allez, au revoir ma chèvre. Je reviendrai demain. C'est trop dommage. Maintenant, je n'ai plus aucune chance d'accéder à la montagne. La plus belle chose au monde qu'une chèvre puisse rêver. Pas bête. Au revoir, monsieur Seguin. Tu ne me reverras plus jamais. Oui, je suis enfin arrivée à la montagne. Qu'est-ce que c'est beau. Et puis l'herbe, elle est délicieuse. Oh, il fait froid. J'aimerais tant voir monsieur Seguin. Ah, ouh. La nuit commence à tomber. Oh, il est hyper, le loup. Je vais te manger, petite chère. Ah, le loup. Au secours, monsieur Seguin. Blanquette n'avait pas écouté monsieur Seguin. Je lui avais dit de ne pas aller dans la montagne. Et au matin, même, elle se fit manger par le loup.